Ready Steady. Cześć, jestem Dominika, jestem specjalistą do spraw BHP. Dzisiaj razem z moim kolegą z branży, Kubą, porozmawiamy o tym, jakie wyzwania niesie przed nami rozwój logistyki i co za tym idzie, co możemy zrobić, aby poprawić bezpieczeństwo. Tak jak tutaj wspomnieliśmy już wcześniej, porozmawiamy troszeczkę na temat logistyki, na temat bezpieczeństwa związanego z logistyką i tego, co aktualnie dzieje się w branży, czyli wszystkich kwestii dotyczących bezpieczeństwa, prac ręcznych, transportu ręcznego, dotyczących kwestii tego, że coraz mniej pracowników mamy w branży i tego, że tak naprawdę te prace są bardzo ciężkie. Może na start przytoczę taką informację suchą dotyczącą tego, jak aktualnie wyglądają statystyki, bo analizując ostatnie statystyki GUS-owskie, z 60%, które wynikają tak naprawdę z wypadków z winy pracowniczej, to 15% są to wypadki dotyczące transportu ręcznego. Czyli Wysoki procent. Bardzo wysoki procent. Dokładnie tak, dlatego ta tematyka jest na tyle ciekawa, że warto o niej dzisiaj porozmawiać. I tego, w jaki sposób troszeczkę unikać tych wszystkich zagrożeń wynikających z tej branży i z tego, jak ona intensywnie się rozwija. Oprócz tego mamy starzejące się społeczeństwo, co daje nam tę kwestię dotyczącą tego, że mamy coraz mniej pracowników w branży logistycznej, w tej branży ciężkiej. Oprócz tego mamy również problemy z tym, że coraz mniej osób też chce pracować w takich ciężkich branżach. Ludzie są coraz bardziej świadomi tego, że mają możliwości innej pracy lżejszej, ludzie nie chcą ciężko pracować, mają też z tyłu głowy, że co oni na przykład za parę lat, za 5-10 lat, jak oni będą wyglądać, jak oni będą się czuć, a praca intensywnie ciężka może wpłynąć na ich samopoczucie tak, że za 10 lat mogą nawet skończyć na wózku inwalidzkim. To akurat prawda, statystyki o tym jasno wskazują. Trzeba takie tematy poruszać i rzeczywiście, jeśli możemy coś zmienić, róbmy to. No to jest też bardzo ważna informacja, że każdy wypadek, każde zdarzenie to jest tak naprawdę ogromny koszt dla pracodawcy. Nie tylko pracodawcy, to tak samo płaci za to pracownik, ale też i my jako społeczeństwo. Wzrastają koszta, to są ogromne pieniądze, przede wszystkim bezpieczeństwo i zdrowie ludzi, pracowników, których zatrudniamy. To są nasi ludzie, o których musimy dbać. Musimy starać się zrobić tak, żeby oni się czuli dobrze i bezpiecznie w pracy. Tak, poruszyłaś kwestię tutaj, przede wszystkim trzeba zadać sobie kluczowe pytanie, co zrobić, żeby te rzeczy zmienić, bo zadać pytanie sobie możemy, tylko trzeba znaleźć również rozwiązania. Ostatnim czasy, współpracując tutaj z moimi klientami, często padało pytanie, w jaki sposób przede wszystkim zachęcić pracowników do pracy, do wykonywania tych obowiązków. Oprócz tego, w jaki sposób zabezpieczyć troszeczkę interes pracodawcy, bo jednak zawsze pracodawca w pewien sposób chce zabezpieczyć swój interes. Czyli co? Mówimy o automatyzacji i tak naprawdę pomocy pracownikom, aby im troszkę ułatwić tą pracę, żeby była bardziej ergonomiczna i bezpieczna. Tak, masz tutaj 100% rację dotyczącą tutaj procesów automatyzacji i rozwiązań usprawniających pracę pracownikom. Już wcześniej wspominałem o tym, że pracownicy są coraz bardziej świadomi tego, że chcą pracować lżej, że nie chcą wykonywać tak ciężkich prac. Dlatego już teraz mamy rozwiązania na rynku, które pozwalają w prace ciężkie, które jeszcze jakiś czas temu były uważane za prace problematyczne, spowalniające też branżę. Te rozwiązania dają możliwość po prostu uniknięcia pewnych kwestii. Nie zapominajmy też o tym, że mamy ograniczenia. Mamy rozporządzenie, które jasno nam wskazuje, jakie ciężary możemy podnosić, ile może podnosić maksymalnie pracownik, jeśli chodzi o mężczyzn i jeśli chodzi o kobiety. A teraz zadaj sobie pytanie w ogóle, kto wie, co ile waży. Często na produkcji, na magazynach, czy w całej w ogóle branży, gdzie jednak są te towary przenoszone, kto wie, ile co waży. Docelowo jako pracownik ja na przykład zadałbym pytanie, czy ja powinienem na przykład ten towar przynosić. Ale tak jest. Nieraz się spotkałam, domyślam się, że ty również, że podchodzisz do pracownika, pytasz się, czy ile to waży, czy możesz to podnieść. W sumie nie wiem, kazali, podnoszę, a później się skarży na ból pleców, nie daj Boże idzie na L4, a jeszcze gorzej pójdzie na rentę. Mamy po pracowniku. Z czego to wynika? Dobrze wiem, z czego to wynika, po prostu z nadmiaru pracy, z tempa, z ekspozycji i z tego, że tak naprawdę jeśli chodzi o branżę, no to nie mamy konkretnych informacji, co ile waży. Mimo, że mamy normy, że każdy te normy zna, poznaje je na szkoleniach,
to teraz z ręką na sercu nie każdy sobie też odpowie, ile tak realnie pracuje ergonomicznie. Dokładnie. Ja nawet jako osoba z branży podnoszę towar, materiał. Na prostych nogach. Dokładnie tak, z pleców potem kręgosłup mnie boli i obstawiam, że nie jeden pracownik tak robi. Jeśli chodzi o takie największe ograniczenia, czyli te nasze normy, zgodnie z rozporządzeniem, pamiętajcie, że maksymalnie mężczyzna może podnieść 50 kg przy pracy dorywczej i 30 kg przy pracy stałej. Kobieta jeszcze mniej. Kobieta może przy pracy dorywczej podnieść 20 kg, a przy pracy stałej tylko 12. Nie wyobrażam sobie, że przy wszystkich branżach w logistyce możemy maksymalnie podnosić takie ciężary. Na pewno ludzie podnoszą więcej, niestety też się często z tym spotykamy, dlatego tak ważne jest, aby tak naprawdę rozwinąć branżę, wejść w tą automatyzację i zaufać takim procesom. To jest jeszcze kwestia taka ogólna, o której wspomniałaś, bo cała kwestia norm i tego dźwigania trochę się rozciąga, bo załóżmy mamy kwestię przenoszenia materiałów powyżej 25 metrów i już na Dokładnie. przykład nie ma, mężczyzna nie może podnieść 50 kg, Tak. tylko podnosi 30 kg. Tak samo to jest kwestia dotycząca podnoszenia wysokości tego towaru. Jest wiele czynników, które wpływają na to, że warto myśleć o pewnych procesach ułatwiających pracę pracowników. Nawiązując w ogóle tutaj do naszej całej teorii, fajnie by było troszeczkę pokazać praktycznych rozwiązań, dlatego w dniu dzisiejszym oprócz samej rozmowy o tym, że rozmawiamy o problemie, myślę, że ten problem wiele osób też już zauważyło. Chcielibyśmy Wam pokazać troszeczkę takich praktycznych rozwiązań, dlatego dzisiaj udało nam się spotkać z firmą Szmalc, która zajmuje się właśnie takimi rozwiązaniami ergonomicznymi dla firm oraz dla pracowników i ja tak jak się troszeczkę śmieję, że w końcu człowiek coś robi dla człowieka, dlatego zapraszam Was do małej takiej prezentacji dotyczących praktycznych rozwiązań ergonomicznych.
Mam nadzieję, że właśnie te rozwiązania, które przed chwilą pokazaliśmy, dadzą Wam jakieś takie punkty zapalne, punkty myślowe dotyczące tego, jak dużo możemy zmienić branżę, jak dużo możemy jeszcze zrobić dla naszych pracowników. I myślę, że do zobaczenia wkrótce. Mamy nadzieję. Do zobaczenia.